Ajde mi reci kako se zoveš. Gabriel Kosić. Dobro, Gabriel, a kaj imaš lijepoga za zadaću danas? Možemo vidjeti? Da. Wow, to ćeš pisati? Ajde, Da. počni da vidimo kako ti to nama pišeš. A onda ćemo poslije čitati. Hajde, napiši jedno slovo. Dobro. Znači, tu sad treba nešto... A nema šaptanja. Nema šaptanja. A kak se ti zoveš? Kristijan Kosić. Dobro, Kristijan. Ajde mi počni čitati da vidimo kako ti to neće. Na željezničkoj pruzi. Dobro, bravo. Protaji. Dalje. Divno je biti u večer na željezničkoj stanici. Bravo, samo tako sloguj da ne bude na pamet. Ok, i onda kad to slogovanje sredimo, malo brže će ići. Super. Supovima pale se i gase svjetla. Dobro, bravo. Crvena, žuta i zelena. Bravo.